Hola, buenas tardes para todos. Mi nombre es Stephanie Rúa, jefe de comunicaciones de la Casa del Niño, y les doy la más cordial bienvenida a nuestro seminario web Ronquido y apnea obstructiva del sueño, con nuestra otorrinolaringóloga pediatra, la doctora Perla Villamor Rojas, a quien le doy la bienvenida. Hola, buenas Bienvenida, tardes a doctora. todos. Gracias, muchísimas gracias por la invitación, gracias a la Casa del Niño y bienvenidos a todos a esta charla. Bueno, la doctora Perla es médico de la Universidad de los Andes, especialista en otorrinolaringología de la Fundación Universitaria de Ciencias de la Salud de Bogotá y es especialista en otorrinolaringología pediátrica de la Universidad Nacional Autónoma de México. La doctora Perla también fue médico visitante en otorrinolaringología pediátrica de la Universidad de Harvard. Además, algo muy importante a destacar y es que es la única médico en Cartagena con esta especialidad. Bienvenida, doctora, y a lo que vinimos. Bueno, muchísimas gracias nuevamente por la invitación, muchísimas gracias a todos los que se han conectado para ver esta charla. El día de hoy les voy a hablar de ronquido y apnea obstructiva del sueño en niños. Siguiente. El ronquido y la apnea fue un tema que quisimos hablar el día de hoy por algo muy particular y muy importante, y es que normalmente estamos pensando que el ronquido es algo normal. Siguiente. Y realmente el hecho de que sea algo común, porque es bastante común el ronquido, no quiere decir que sea normal. Muchas veces pensamos, si mi esposo ronca, tal vez es normal que mi hijo ronque, o como mi esposo ronca, mi papá ronca, mi tío ronca, es normal que el niño ronque, y eso no es así. Y eso es lo importante de esta charla, y es ver que el hecho de que sea algo común no quiere decir que esté bien. Y no todo el mundo ronca. De hecho, en los adultos vamos a ver más o menos el 60% de las personas roncan, principalmente hombres. Y en niños más o menos el 10% va a tener ronquido, pero como les digo, esto no es normal. Siguiente. Siguiente. Entonces, para poder hablar de qué no es normal, vamos a empezar por hablar de qué sí es normal. Entonces, ¿por qué es importante el sueño y por qué es importante tener un sueño normal? Bueno, el sueño es un proceso fisiológico sumamente importante para todos los seres humanos, no solamente para los niños, también para nosotros como adultos. En el sueño no es solamente descansar, porque a veces pensamos que durante el sueño descansa la mente, descansa el cuerpo y ya. Realmente hay muchos procesos fisiológicos que ocurren durante el sueño y depende tener un buen dormir, que haya una buena producción de ciertas hormonas, de ciertas sustancias químicas que van a hacer finalmente que nuestros cuerpos y nuestra mente funcione adecuadamente, sin mencionar pues toda la repercusión que esto tiene en los niños en cuestiones de aprendizaje, de neurodesarrollo y toda la parte, digamos, que los niños están aprendiendo en el colegio o aprenden en sus casas durante el día, se va a reforzar durante el sueño. Siguiente. Entonces, ¿qué vamos a hablar hoy del sueño? No solamente cuánto tiempo duerme el niño, sino también qué calidad del sueño tiene. Y esto, como les digo, no solamente aplica para los niños, aplica para todos los seres humanos. ¿Cuánto tiempo debe dormir un niño? Existen rangos que nos van a indicar normalidad, pero no existe un valor exacto. Y es importante que reconozcamos que cada niño es único y cada niño tiene unas necesidades diferentes. El sueño ideal es aquel sueño que le permite al niño tener unas actividades normales, diurnas, y que se encuentra dentro de unos parámetros que se han establecido de normalidad. Siguiente. Entonces, en esta tabla yo quiero compartirles a ustedes cuáles son estos tiempos normales de duración del sueño durante el primer año de vida. Entonces, vamos a ver que del recién nacido a los 3 meses, el tiempo total de sueño puede ser desde
14, aquí dice 16, pero hay alguna literatura que nos habla de 14 horas a 17 horas, y esto no quiere decir que el bebé va a estar durmiendo las 17 horas de corrido. Esto es incluyendo tanto el sueño de la noche como el sueño del día, y vamos a tener en cuenta que sobre todo en los lactantes que están con lactancia libre demanda, pues vamos a tener más despertares en la noche para la lactancia. También durante el día tenemos diferentes siestas, pero el tiempo total de sueño van a ser entre 14 y 17 horas para los bebés entre 0 y 3 meses. Posteriormente empiezan a disminuir un poco las horas del sueño, pero vamos a ver cómo hay un sueño nocturno y un sueño diurno. Siguiente. Este sueño que yo les presentaba anteriormente es durante el primer año, ya aquí vamos a ver otras etapas infantiles que no son solamente el primer año, sino también la etapa preescolar, la etapa escolar, y como les digo, estos son valores, son rangos de normalidad, pero cada niño es diferente y hay niños que duermen un poco menos o que duermen un poco más y sigue siendo normal. El sueño ideal es el que le permite al niño tener unas actividades diurnas adecuadas, y el sueño puede no solamente ser en duración normal, sino la calidad también debe ser buena. Siguiente. Entonces, cantidad no es lo mismo que calidad. Como les digo, un niño puede dormir 10 horas o puede dormir 8 horas, pero si durante esas horas de sueño es un niño que ronca, es un niño que tiene dificultad para respirar, es un niño que constantemente se está despertando ahogado o agitado, pues es un sueño que no es reparador, es un sueño que no es de calidad, y es un sueño que se está fragmentando y que no va a permitir que todas estas hormonas de las que yo les hablé, hormonas como la hormona de crecimiento, hormona antidiurética, sustancias que son importantes para toda la fisiología normal, van a estar alteradas, y esto se va a reflejar sin duda en su salud y en su comportamiento. Siguiente. Entonces, ¿qué son los ronquidos? Ya hablamos de qué es lo normal y ya les había mencionado que roncar no es normal. Entonces, ¿qué son exactamente los ronquidos? Los ronquidos son un ruido, es un fenómeno acústico que se va a deber a una vibración de los tejidos de la vía aérea superior. Estos tejidos generalmente son los músculos que están dentro de toda nuestra vía aérea superior, que puede ser desde la nariz, la nasofaringe, la orofaringe o la laringe, y al momento en el que hay una resistencia para el paso normal del aire, que normalmente debe entrar por la nariz, pasar por la nasofaringe, hacer todo este recorrido que les menciono, si vamos a tener una obstrucción, un paso más estrecho, donde no pasa suavemente el aire, pues vamos a tener una vibración, y esa vibración va a generar un ruido que es lo que conocemos como ronquido. Siguiente. Entonces nos preguntamos acá, ¿roncar es una enfermedad? Y aquí les puse una imagen con una escala de grises porque no es ni blanco ni negro, o sea, es un espectro que puede ir desde un ronquido que es ocasional, solamente vamos a tener de pronto algo de ronquido cuando hay una gripa, cuando hay una infección respiratoria. Vamos a suponer que el niño tiene una amigdalitis y en esa amigdalitis el niño presentó ronquido. Eso lo podríamos considerar que no es enfermedad, o que va a ser solamente un síntoma de esa enfermedad puntual, esa gripa, esa amigdalitis, esa infección respiratoria. Pero si nuestro niño ronca todas las noches y ronca incluso sin tener gripa, ronca y además tiene dificultad respiratoria, se ve que tiene un esfuerzo para respirar y tiene apneas, esto efectivamente sí es una enfermedad. Y aquí me quiero detener en esta diapositiva, en la parte donde estamos viendo la apnea, y quisiera comentarles a ustedes qué es la apnea del sueño. Entonces, la apnea del sueño son unas pausas respiratorias que va a presentar el niño o que presentan también los adultos cuando están durmiendo,
Y en estas pausas respiratorias generalmente vamos a tener unos ronquidos que las preceden, entonces vamos a ver a nuestro hijo durmiendo, tal vez roncando, y de repente tiene una pausa, como si se estuviera ahogando. Y posterior a esta pausa, vemos que hay un esfuerzo en su tórax, en su abdomen, un esfuerzo por respirar, por retomar esta respiración normal, y eso muy probablemente es una apnea del sueño. ¿Cómo puedo yo confirmar que efectivamente es una apnea del sueño? Necesito un estudio del que les voy a hablar más adelante, que se llama polisomnografía. Pero si yo en mi casa, como les digo, veo que mi hijo está roncando, de repente hace una pausa, se queda, yo digo, dejó de respirar y de repente hace un esfuerzo por retomar esa respiración, muy probablemente es una apnea del sueño, aunque vamos a confirmarlo con la polisomnografía. Siguiente. ¿Cómo vamos a saber nosotros si el ronquido está asociado o no a enfermedad? ¿O cómo vamos a nosotros a sospechar más que este ronquido se asocia a apnea del sueño o a enfermedad? Entonces, si hay una obstrucción de la vía aérea, es un niño que respira constantemente con la boca abierta, es un niño que constantemente vemos que le cuesta respirar incluso despierto. Si vemos que hay disrupciones del sueño, como yo les mencionaba, esas pausas respiratorias, en ocasiones que incluso hagan que se despierte el niño, y aquí yo les pongo el alertamiento es variable. En los adultos es mucho más frecuente que el adulto que presenta apnea tenga despertares o microdespertares. Está roncando, tal vez se ahoga, tiene la apnea y se despierta. En los niños no existe ese alertamiento, requiere un esfuerzo mucho más grande que en el adulto para despertar al niño. Entonces, probablemente el niño al otro día no recuerde que presentó esas disrupciones, pero la mamá y el papá sí tienen muy claro que su hijo la noche anterior se ahogó, dejó de respirar, les preocupó, les angustió. Vamos a tener disminuciones en la saturación de oxígeno, el oxígeno en la sangre va a disminuir porque no estamos respirando, hay una pausa respiratoria. Sube el dióxido de carbono porque no estamos ventilando adecuadamente el CO2. Y vamos a tener unos síntomas durante el día, porque como les decía, el sueño que no tiene buena calidad nos va a afectar el día siguiente. ¿Cómo afecta entonces el trastorno, cualquier trastorno del sueño, a los niños y también a los adultos? Aunque en niños vamos a tener unos síntomas un poco diferentes a los adultos. En los adultos, la persona que ronca, que tiene apnea del sueño, generalmente al otro día está muy somnolienta, está cansada, se queda dormida con facilidad en una sala de espera, en el transporte público. Mientras que el niño, y acá los papás que están viendo esta charla sabrán que cuando el niño tiene sueño, no ha dormido bien, sí puede que a veces esté somnoliento, pero la mayoría de las veces va a estar irritable, va a estar inquieto, va a estar irritable, como que no se halla, puede confundirse en ocasiones con hiperactividad, con trastornos de hiperactividad o trastornos de déficit de atención, y todo porque no tiene un sueño de buena calidad. Puede afectar la memoria, por supuesto, porque no tiene la capacidad. Como yo les decía, el sueño nos sirve a nosotros para, digamos, guardar todo lo que hemos aprendido durante el día, como el aprendizaje de lo que hemos visto durante el día. Entonces, si no tenemos un adecuado sueño, pues no vamos a tener una adecuada memoria, un adecuado aprendizaje. También pueden tener, pues, malas notas, malas calificaciones en la escuela. También se ha visto que tener un mal dormir afecta el sistema inmune, que pueden estos niños tener más infecciones de lo usual, y de eso hay estudios científicos que lo comprueban. Sabemos que un niño en promedio puede tener normalmente entre 4 o 6
infecciones respiratorias en un año, y niños que tienen un mal dormir, que tienen un trastorno del sueño, pueden tener incluso más episodios al año de infecciones respiratorias. Y también es un niño que no va a alimentarse adecuadamente. Tenemos por una parte algunos niños que tienen hiporexia, que es que no comen adecuadamente, no tienen buen apetito, que lastimosamente no son de buen comer, y eso también puede asociarse a unas adenoides grandes que están obstruyendo la respiración. Entonces, si yo no tengo un buen olfato, si yo además no tengo un buen gusto de las cosas porque no percibo los olores, además de eso, cuando como siento que me ahogo porque como yo uso la boca para respirar porque las adenoides me tapan la nariz, entonces no voy a querer comer porque o respiro o me alimento. Entonces, en estos casos puede que el niño no tenga mucho apetito. Por otro lado, también podemos tener problemas de obesidad. Existe durante el sueño, se regulan ciertas sustancias que pueden afectar el apetito. Entonces, cuando tenemos trastornos respiratorios del sueño, podemos tener un incremento fuera de lo normal del apetito y tener un niño obeso por culpa de un trastorno respiratorio del sueño. Siguiente. Entonces, aquí específicamente en esta diapositiva les quería comentar por qué hay mayor riesgo de obesidad, y esto no solamente aplica para los niños, también aplica para los adultos. El adulto o el niño que no duerme bien tiene menores niveles de leptina y va a aumentar los niveles de grelina. Estas sustancias, cuando disminuye la leptina, vamos a reducir la sensación de saciedad. Es decir, que ya no nos sentimos llenos, satisfechos después de comer. Y aumenta la grelina, que nos va a dar más hambre. Entonces, en conclusión, si no duermes bien, se disminuye la leptina, se sube la grelina y vas a comer más. Al comer más hay mayor aporte calórico y, por supuesto, ganamos peso. Eso le pasa tanto a niños como a adultos. Y se convierte en un círculo vicioso, porque si yo tengo sobrepeso, esto también me empeora el ronquido y me empeora la apnea, porque tengo grasa en el cuello, tengo grasa en el abdomen, que me aumenta la resistencia para poder respirar mientras duermo adecuadamente. Y entonces tengo apnea, tengo más obesidad, tengo apnea, y tenemos que llegar a un punto en el que cortamos ese círculo cuando consultamos con un especialista. Siguiente. Entonces, ¿qué es lo que causa el ronquido y la apnea? O sea, ¿por qué a algunas personas les pasa y a otras no? Entonces, no existe una única causa de por qué esto sucede. Realmente es algo multifactorial, hay muchos factores de por medio, pero las dos razones principales van a ser, uno, que mi vía aérea está más estrecha, ya sea porque es más pequeña o ya sea porque dentro de ella hay algo inflamado o algo más grande que lo está obstruyendo. Llámese cornetes inflamados, tabique desviado, adenoides grandes, amígdalas grandes, laringomalacia, una lengua grande, una mandíbula muy chiquita, todo lo que haga que nuestra vía aérea sea más pequeña o esté tapada nos va a generar ronquido y apnea. Y por otra parte, el tono muscular inadecuado. Entonces, a veces los pacientes preguntan, ¿por qué de día respira bien y no se ahoga, y por qué ocurre en la noche? ¿Sí? Entonces, resulta que en la noche, cuando nosotros estamos durmiendo, existe una etapa del sueño que se llama la etapa REM, que es cuando estamos soñando. Un mecanismo de protección para que nosotros no estemos actuando nuestros sueños, ¿cierto? Consiste en que nuestros músculos estén relajados, en que estemos de cierta forma, llamémoslo, paralizados, que no nos estemos moviendo, que estén los músculos relajados, que no haya un tono muscular. Entonces, por eso, si yo tengo unas amígdalas grandes o tengo una lengua grande o tengo obesidad, y a eso le sumo que estoy en un sueño REM y mis músculos están todos flácidos, sin hacer ninguna resistencia, pues ahí, cuando yo tome aire y esté durmiendo,
va a haber la vibración y va a haber ronquido y va a haber apnea del sueño. Siguiente. ¿Cuáles son los niños que tienen más riesgo? ¿Con qué niños tenemos que estar más pendientes y más atentos con presentar apnea o roncopatía? Uno, los afrodescendientes tienen un 3.5 veces más riesgo de ronquido y apnea del sueño. Y esto lo pongo acá de primero porque nosotros estamos en la ciudad de Cartagena y tenemos una población afrodescendiente bastante grande. Entonces, es importante que reconozcamos en estos pacientes un factor de riesgo. ¿Por qué? No se sabe, han habido estudios en los que cuando tienen muchos niños, precisamente los que son afrodescendientes, tienen más ronquido y más apnea, pero eso aún no se ha establecido por qué. También los niños entre los 2 y los 6 años tienen mayor riesgo porque es precisamente en esta edad cuando tenemos las amígdalas y las adenoides más grandes. Después de los 6, 7 años, ellas van a tener un proceso en el que empiezan a hacerse pequeñas, empiezan a atrofiarse progresivamente y además el niño crece. Entonces ya esa amígdala, esas adenoides no generan tanta obstrucción como en este pico de edad que les comento que es de mayor riesgo. Los niños con síndrome de Down, primero porque tienen el tono muscular de ellos es un poco reducido, entonces si a eso le sumamos lo que hablamos ahorita del sueño REM, pues van a tener más hipotonía muscular, tienen la lengua un poco más grande de lo normal, tienden a tener algo de sobrepeso. En los niños adolescentes que tengan obesidad también son niños con alto riesgo para ronquido y apnea del sueño. Los niños asmáticos, los niños que han tenido antecedente de prematurez, que son exprematuros, todos estos niños no quiere decir que por tener estas condiciones tengan ronquido o tengan apnea del sueño, pero sí es importante que sepamos que tienen mayor riesgo. Siguiente. ¿Y cómo se diagnostica entonces la apnea del sueño? ¿Cómo vamos a diagnosticar este niño? Primero, el cuadro clínico. Segundo, el examen físico. Y tercero, unos estudios complementarios. Siguiente. Entonces, el cuadro clínico y el examen físico lo vamos a hacer en una consulta médica. El niño idealmente debe consultar con su pediatra o, si es posible, con el otorrinopediatra. Nosotros en la casa del niño, estas imágenes que están viendo ustedes es de nuestra consulta externa. Actualmente pues hemos reabierto las puertas a la consulta con todas las medidas de bioseguridad necesarias en el contexto en el que nos encontramos para poder brindar la atención y la valoración de los niños que tienen estos síntomas que, como les digo, no son normales y hay que prestar atención porque tienen muchas repercusiones. Siguiente. ¿Y qué vamos a ver entonces en el cuadro clínico? Yo normalmente, ¿qué les pregunto a las mamás y a los papás y a los familiares? Si el niño ronca y si el ronquido se acompaña de esfuerzo respiratorio, entonces la pregunta es, cuando ustedes ven a su niño dormir, ¿les asusta que se ahogue? ¿Se preocupan de que se quede sin aire? Si existe esa duda, si existe esa preocupación, créanme, no es normal. Si ustedes no tienen la tranquilidad al ver a su hijo dormir, si ustedes piensan que se puede ahogar, si ustedes les asusta la forma en que respira cuando duerme, por favor consulten, porque eso no es normal. El niño debe dormir tranquilamente. Que si el niño duerme con la boca abierta, ok, el niño ronca, no ronca. La respiración es tranquila. Al otro día es un niño normal, le va bien en el colegio, come bien, crece bien, no me preocupa la boca abierta. Y porque lo que yo les digo, los músculos en el sueño están un poco relajados, entonces eso puede hacer que abra la boca. La boca abierta en sí sola no es un problema, pero si esa boquita abierta va acompañada de ronquido, dificultad para respirar, las pausas respiratorias, que es el niño se queda y luego retoma con mucho esfuerzo nuevamente la respiración, eso no es normal y eso me está a mí alertando de que puede haber una apnea del sueño. Siguiente.
Y luego de que hemos interrogado y que hemos preguntado cómo es el sueño, también cómo es el niño al otro día, le va bien en el colegio, tiene buen aprendizaje, tiene buena memoria. Otra cosa que de pronto se me olvidó contarles, los niños que se hacen pipí en la cama después de que ya controlaban normalmente esfínteres y de repente empiezan a hacerlo, también hay que prestarles atención porque la hormona antidiurética también se puede ver afectada, su producción cuando el sueño se ve afectado por la apnea. Entonces es otra cosa que vamos a preguntar siempre en la consulta. En el examen físico, como les muestro en esta diapositiva, en estas imágenes, vamos a ver si el niño tiene sobrepeso, vamos a ver si es un niño que respira con la boca abierta. Tengo pacientes que desde que entran a la consulta están como el niño de la imagen con su boquita abierta, que se nota que no pueden respirar bien por su nariz. Vamos a mirar la boca, las amígdalas, si están grandes, si están obstructivas, si hay algún síndrome que nos llame la atención como factor de riesgo, o si la lengua, los tejidos, el cuello. Vamos a hacer un examen súper completo para determinar dónde está la causa de la obstrucción en la vía aérea de nuestro paciente. Siguiente. Y aquí les quiero hacer énfasis en cuanto a las amígdalas, porque les mostraba en la diapositiva anterior unas amígdalas muy grandes y tenemos muchas veces la duda de todas las amígdalas grandes son obstructivas, todas las amígdalas grandes hay que operarlas, todas las amígdalas grandes tienen repercusiones negativas y resulta que no necesariamente. Entonces, aquí les trae esta imagen de estos perritos y estas casitas para hacerles un ejemplo de unas amígdalas grandes, pero en una casa grande, en una faringe grande, en unos buenos maxilares, no necesariamente puede ocasionar apnea del sueño. Entonces, no solamente importa el tamaño de la amígdala, sino el continente. ¿En dónde están esas amígdalas? ¿Hay un continente grande o un continente pequeño? Y de eso va a depender que nosotros consideremos o no la cirugía, no es solamente cómo se ven. Si tenemos unas amígdalas grandes, pero un niño que duerme bien, come bien, crece bien, un niño sano, que no tiene infecciones recurrentes, no hay necesidad de operarlo. Siguiente. ¿Cuáles son los estudios complementarios después de que hemos hecho la consulta? Vamos a hacer el examen físico, siguen unos estudios. El estudio de la polisomnografía es el estudio que nos va a confirmar la presencia de apnea y nos va a confirmar si esa apnea en efecto es una apnea obstructiva, porque resulta que también hay otros tipos de apnea, con la apnea central o apneas mixtas, y es cuando podemos tener también un componente que se debe a algo neurológico y no solamente respiratorio. Entonces, en la polisomnografía es un estudio que no es doloroso, no es invasivo en el sentido de que el niño va a tener un cable dentro de su nariz, más allá de unos sensores del flujo de aire y unos sensores para ver los músculos, como les había mencionado, si se está moviendo el tórax, el abdomen, si está relajado. Vamos también, siguiente por favor, a mirar cómo está la actividad cerebral para determinar en qué etapa del sueño se encuentra el niño, si ya está en etapa REM, si está en etapa no REM, cuánto tiempo dura en cada etapa, cuánto tiempo dura en dormirse, cuánto tiempo dura el sueño. Y vamos a ver también, siguiente. Vamos a ver también si tenemos, como les decía, esos esfuerzos en el tórax y en el abdomen después de que tenemos la pausa respiratoria. Entonces, como yo les mencionaba, la apnea generalmente, ¿qué es? O sea, no hay un flujo de aire, hay una pausa, y tenemos posterior a eso un esfuerzo marcado del tórax y del abdomen por retomar ese flujo de aire, esa respiración. ¿Y qué pasa durante ese tiempo que dejó de respirar el niño o que dejó de respirar el adulto? El oxígeno disminuye, aumenta el CO2 y todo esto nos está indicando que hay una apnea. Los estudios de polisomnografía los debe interpretar
un especialista en sueño. Es un estudio en el que el niño pasa toda la noche en un ambiente cómodo, que sea lo más similar a su habitación, va a estar acompañado de su papá o de su mamá y nos va a dar información súper útil del diagnóstico y la severidad, porque hay apneas leves, hay apneas moderadas y hay apneas severas. Y generalmente en niños somos un poco más estrictos con el número de apneas que se presenten en la hora. Digamos que un adulto hasta 5 apneas por hora lo consideramos normal, mientras que el niño con una sola apnea en una hora ya es anormal. Entonces, somos más estrictos en niños. Es importante que este estudio se haga en un centro certificado, que tenga un somnólogo, un especialista en sueño que lo lea y nos va a servir para cualquier tipo de tratamiento, sea farmacológico, quirúrgico, y hacer un seguimiento del tratamiento. Siguiente. Adicionalmente, pues les voy a realizar, yo realizo en la casa del niño la endoscopia del sueño inducida por medicamentos. Entonces, ¿en qué consiste este estudio? Un anestesiólogo, como todos los anestesiólogos de nuestro hospital, que están altamente calificados en niños, con toda la seguridad que eso a mí me genera de trabajar con mis pacientes que son pediátricos, vamos a administrar unos medicamentos que hagan que el niño entre en un sueño. No es la anestesia general que se usa para una cirugía, sino el niño debe estar respirando y debe estar roncando. Entonces, literal, yo tengo el paciente dormido, roncando como si estuviera en su casa y hago una endoscopia. Y voy a observar una imagen como la que les observo, pues les estoy mostrando en estas diapositivas, de unas amígdalas que pueden ser grandes y generando obstrucción, o pueden encontrar unas adenoides grandes o unos cornetes grandes o un tabique desviado, y según lo que yo encuentre en la endoscopia y según la polisomnografía será, pues, digamos, el tratamiento que le voy a proponer a los papás. Siguiente. También se pueden solicitar radiografías. La radiografía de caunfaringio es una de las más solicitadas, que nos permite ver cómo es el tamaño de las adenoides. La desventaja de esto es que solamente nos habla de adenoides y no hay otras estructuras que también tenemos que investigar, entonces probablemente sea mejor complementarlo con la endoscopia. Siguiente. El tratamiento va a ser dirigido a la causa. Yo generalmente inicio tratamientos farmacológicos, medicamentos que nos ayuden a desinflamar, reducir el tamaño de algunas estructuras, mejorar espacios, y en caso de que no haya mejoría, contemplo la cirugía. También debemos tener en cuenta que si la causa es el problema del tono muscular, o sea, que realmente no es solamente el hecho de que haya una obstrucción, sino que los músculos no tienen el tono adecuado, existe una terapia que se llama terapia miofuncional, la cual realizan los fonoaudiólogos, y tenemos especialistas en fonoaudiología en la casa del niño que pueden apoyarnos en hacer estas terapias que mejoran el tono muscular de la vía aérea y que van a hacer que cuando el niño duerma, pues estos músculos no estén tan flácidos y no se colapsen. Es otro tratamiento y pues es bastante seguro y no tiene efectos secundarios como de pronto puede tener algún manejo con medicamentos o con cirugías. Y están los dispositivos de presión positiva o CPAP. Estos los usamos un poco más en adultos. En niños es difícil que se adapten. En algunos casos es necesario porque es la única opción de controlar la apnea, pero siempre tratamos de brindar otras opciones de tratamiento porque es para ellos difícil adaptarse a estos dispositivos para dormir, a diferencia de los adultos que lo toleramos un poco mejor. Siguiente. Y bueno, ya cuando finalmente, definitivamente, el niño tiene una apnea del sueño, tiene unas amígdalas muy grandes, hemos intentado tratamientos farmacológicos, no hay mejoría, pues vamos a ir a cirugía. La tranquilidad que a mí me da la casa del niño es que tenemos esta sala de cirugía, de hecho, que les estoy mostrando acá es del hospital. Contamos con
un servicio de anestesiología increíble, instrumentación, enfermería, un personal médico muy humano y entrenado específicamente en niños. Y pues tenemos también la tecnología como microscopios, en ocasiones hemos hecho cirugía láser y toda, digamos, la tecnología necesaria para brindar la mejor cirugía dependiendo de cada caso. Siguiente. Vamos a tener también en cuenta que hay que tener unos cuidados después de cirugía y no todos los hospitales cuentan con una unidad de cuidado intensivo. La Casa del Niño tiene bastantes camas, unas 35 camas, si no estoy mal, de cuidado intensivo. Entonces, si después de cirugía es necesario dejar al paciente hospitalizado, tenemos camas de hospitalización. Si es necesario una unidad de cuidado intensivo, la tenemos disponible. ¿Y en qué casos vamos a dejar a un niño hospitalizado? Generalmente las recomendaciones de la Asociación Americana de Otorrino nos indican que en los niños menores de 3 años o los niños con apnea severa, niños que tienen una saturación de oxígeno muy bajita o que tienen el CO2 muy alto, deberían quedarse hospitalizados en vigilancia. Entonces, la tranquilidad que nos da estar en un hospital infantil y estar en un hospital seguro es que tenemos la posibilidad de hacer el seguimiento postquirúrgico, tenemos la disponibilidad de camas de UCI, camas de hospitalización y, por supuesto, muchos pacientes también que tienen su cirugía ambulatoria, ese mismo día se van para su casa. Cada paciente es diferente y vamos a hacer manejos individuales. Entonces, para concluir, debemos tener en cuenta, roncar no es normal. Roncar nos está diciendo que hay una obstrucción en la vía respiratoria que nos está afectando el sueño. Roncar, hay personas que de pronto nos digan, no, pero no tiene apnea del sueño, pero si ronca todas las noches, y aquí voy a hablar un poquito de adultos, si afecta eso su relación de pareja, su vida cotidiana, su calidad de vida, ¿es una enfermedad? Yo pienso que sí. Entonces es importante que sepamos eso y consultemos. Y el diagnóstico temprano va a permitir ofrecer pues tratamientos oportunos, que son muchos, desde medicamentos, terapias, cirugías, pero para todo hay una opción de tratamiento y la idea es consultar para que encontremos cuál es la mejor opción de tratamiento para cada niño. Siguiente. Entonces quedamos acá en una sesión de preguntas, de comentarios. Claro que sí, muchas gracias, doctora Perla, muy interesante su intervención. Les recordamos a todos que en la Casa del Niño hemos abierto este espacio para que las mamás y papás de nuestros pacientes puedan resolver sus dudas en cuanto a consultar sobre esta patología. Por eso invitamos a todos a dejar las preguntas en el chat disponibles en esta plataforma. Además, les recordamos que en la Casa del Niño también hemos implementado todos los protocolos de bioseguridad para proteger a nuestros niños. Desde ya pueden pedir su cita con la especialidad de su interés, pueden llamar a los teléfonos que aparecen en pantalla para que lo tengan en cuenta, pueden tomarle un pantallazo, pueden, digamos, como estar atentos a alguna cita que ustedes necesiten. Entonces, ahora sí, doctora, pasemos a la sesión de preguntas, ¿cierto? Por lo menos Caterine Ballestas Lopera pregunta, ¿a qué edad en los niños es conveniente operarse por alguna de estas condiciones que ya usted mencionaba? Claro, muchas gracias por tu intervención, Catherine. Y es una pregunta súper importante. A cualquier edad que tengamos apneas del sueño, tenemos que mirar qué tratamientos podemos dar. Existen niños tan pequeños como 1 mes o 2 meses de edad que pueden tener algo que se llama laringomalacia y es una inmadurez en los tejidos que están por encima de las cuerdas vocales y en ellos incluso llega a ser necesario hacer una cirugía que se llama supraglotoplastia para corregir esa apnea y esa dificultad respiratoria. Entonces, lo importante más que la edad es saber cuál es el diagnóstico y
contar con todo el ambiente quirúrgico, infraestructura, tecnología y especialistas para poder hacer la cirugía, incluso en niños tan pequeños, como les digo, un bebé de 1 mes, 2 meses con laringomalacia severa, si lo requiere, no hay una edad límite siempre y cuando sea necesario. Ok, la segunda pregunta la hace Muscato Lina, perdón. Dice, doctora, ¿desde y hasta qué edad se le llama apnea del sueño? Gracias, Lina, por tu pregunta. Apnea del sueño, puede haber apnea del sueño desde el recién nacido. De hecho, hay una patología que se llama apnea del recién nacido, y apnea del sueño puede haber hasta la persona con 100 años puede tener apnea del sueño. Entonces, todos los seres humanos, desde que nacemos hasta que fallecemos, si tenemos esas pausas respiratorias cuando dormimos, se puede llamar apnea del sueño. Ok, la tercera pregunta que tenemos por aquí dice, ¿la apnea del sueño se cura? La apnea del sueño, existen muchos tratamientos, como les he mencionado. En ocasiones, depende de cada paciente la patología que tiene. Hay pacientes que se curan, hay pacientes que tienen unas amígdalas muy grandes, unas adenoides muy grandes. Nosotros hacemos la cirugía y efectivamente el paciente se cura. Por otra parte, hay pacientes, por ejemplo, que tienen una parálisis cerebral, es decir, que no tienen un buen tono muscular en todo su cuerpo. Podemos hacer intervenciones, podemos hacer cirugías que mejoran la apnea del sueño y que pueden mejorar muchísimo la calidad de vida. Pero existe algún porcentaje, y es importante que sepamos que existe un porcentaje de pacientes en los que no es posible curar la apnea por medio de cirugías. Y es en esos pacientes en los que vamos a adaptar los dispositivos para dormir. Entonces, se podría decir que ese dispositivo está curándonos esa apnea mientras lo usamos. O sea, siempre para todo existe un tratamiento, ya sea un medicamento o una cirugía, y en última instancia, cuando ya no hay algo más, podemos usar los dispositivos de presión positiva para que la persona duerma con él y corrija su apnea mientras lo usa. La cuarta pregunta que nos llega dice, ¿qué debo hacer si el niño tiene ronquido sin apnea? Bueno, lo primero que debemos tener en cuenta es cómo sé que no tiene apnea. Si es solamente porque a mí me parece que no tiene apnea, lo mejor es que consultes y hagamos una polisomnografía, porque puede ser que el niño esté haciendo las apneas en etapas del sueño donde ya mamá y papá no están mirando, porque también nosotros debemos descansar y los papás también tienen su sueño y su momento de descanso. Entonces, no podemos asegurar que no hay apnea del sueño a menos de que tengamos una polisomnografía que nos confirme que efectivamente es un ronquido simple. En todo caso, vamos a buscar por qué se da ese ronquido y si hay algo que podamos mejorar a nivel respiratorio para que no se genere ese ruido y esa vibración de los tejidos. Bueno, empezaron a llegar muchas más preguntas. Sue Julie pregunta, doctora Perla, ¿cuál es su especialidad? Y eso lo vimos al principio, ella es pediatra, otorrinolaringóloga pediatra, y cualquier otorrino está capacitado para tratar u operar a nuestros hijos. Bueno, entonces, como lo mencionabas, mi especialidad es otorrinolaringóloga y posteriormente a mi especialidad hice una subespecialidad en niños. Hice 2 años de otorrinopediátrica y esa es mi especialidad. Cualquier otorrino está capacitado. Realmente cuando nosotros hacemos la especialidad de otorrinolaringología, dentro del programa y dentro de lo que nosotros aprendemos están las patologías pediátricas. Entonces, depende qué tipo de cirugía. Si es una cirugía convencional como las amígdalas, los cornetes, claro que sí, un otorrinolaringólogo está totalmente capacitado para hacer esta cirugía y hacerla súper bien. Obviamente hay patologías que ya son un poco más complejas
complejas, casos que son un poco más difíciles y que el hecho de haber hecho la subespecialidad pues me permite sentirme más cómoda en estos casos, pero un otorrino general está capacitado también. Ok, Caterine Ballestas vuelve a preguntarnos, una vez operado el paciente, ¿es total el resultado o hay posibilidad de que vuelva a aparecer? Gracias. De acuerdo, existe y debemos ser muy claros en que cada paciente es diferente. Cada niño y cada adulto es diferente. Si es un niño que no es obeso, que su único problema evidente son unas adenoides grandes, yo le voy a explicar probablemente a la mamá y al papá que las probabilidades del resultado bueno y de que se quite esa apnea son muy altas. Pero si por el contrario estamos frente a un niño de pronto obeso, que tenga otros factores, recordemos que nosotros vimos que la apnea del sueño es multifactorial, no existe una única causa. Entonces, en la medida en que yo pueda controlar, entre más factores yo sepa que soy capaz de controlar, mejor va a ser la probabilidad de que no hayan recaídas. Si existen factores que no puedo modificar, genéticos, ambientales o físicos del paciente, probablemente haya una menor probabilidad de éxito. Por eso es tan importante consultar, tener una consulta personal donde nos conozcamos mejor, donde conozcamos nuestros antecedentes, el contexto, un examen físico completo y poder decirle directamente a ese paciente el riesgo específico de que la apnea persista después de cirugía es alta, es baja, y ya tomar decisiones conjuntamente, porque no es solamente yo la que tomo la decisión de la cirugía, es una decisión que tomamos juntos. Ok. La siguiente pregunta es de Andrea Cifuentes. Es una pregunta bastante específica y dice, mi niño de 5 años tiene mucha dificultad para hablar. Su tono de voz es muy ronco. También tiene dificultad para la pronunciación de la S y la R. Siguiente comentario dice, cuando habla hace mucho esfuerzo y la vena del cuello se ve inflamada. Ok, bueno, Andrea, muchas gracias por tu pregunta. Acá estamos viendo que existe un problema probablemente a nivel de la vía aérea superior, donde están las cuerdas vocales, la parte de la fonación. Idealmente, como te digo, lo importante sería hacer una consulta para poder ver específicamente en tu niño qué está ocasionando la dificultad para la pronunciación de la S y de la R. Estos fonemas pueden verse en ocasiones afectados por una lengua que tenga un frenillo corto, es decir, lo que llaman comúnmente lengua pegada. Eso puede pasar y hay que verlo en persona para verificar si eso es así. El tono de voz ronco y que además cuando él grita se le marquen las venas, nos está hablando de un esfuerzo y que está de pronto abusando un poco de la voz. Y es algo frecuente en niños que les gusta gritar y hablar fuerte y eso nos puede generar algunas lesioncitas en las cuerdas vocales benignas que se llaman nódulos. Entonces te invito, Andrea, a que consultes para que examinemos en persona a tu bebé, miremos la parte de la lengua, miremos la parte de las cuerditas vocales y determinemos cuál es la causa y darle tratamiento para que ya no esté ronco y pueda pronunciar todo muy bien. Doctora, la siguiente pregunta la hace Muscato Lina, quien había preguntado anteriormente, y dice, ¿el uso del tapabocas puede afectar a estas personas? Bueno, realmente las personas que tienen ronquido y apnea del sueño, pues como lo dice la palabra, pues la frase, son trastornos que se presentan durante el sueño. Entonces, si la persona no usa el tapabocas para dormir, no tendría por qué afectarle que lo usara durante el día. Ahora, si la persona ronca porque tiene un problema a nivel de su nariz, por ejemplo, un tabique torcido, unos cornetes grandes, probablemente sienta un poco de dificultad o una dificultad mayor para respirar asociado al uso del tapabocas, pero no quiere decir que esté contraindicado su uso, no quiere decir que vaya a tener problemas de oxigenación, de hecho ya está demostrado que esto no es así, pero puede ser un poquito más incómodo para estas personas. Ok, la siguiente pregunta la hace Marta Luz Villarreal.
Doctora, ¿es verdad que después de sacarse las amígdalas, el sistema inmunológico se vuelve más débil? Me encanta que me haga esa pregunta, Marta, porque es una pregunta muy, muy frecuente. Las amígdalas y las adenoides sí hacen parte de nuestro sistema inmunológico y ellas están ahí por una razón, ellas tienen una función. Sin embargo, también tenemos otros órganos que están involucrados en nuestro sistema inmune y que han mostrado los estudios. Los estudios demuestran que después de que nosotros retiramos amígdalas y adenoides, estos otros órganos que también están involucrados en el sistema inmune suplen la función que ya no van a tener las amígdalas y adenoides. Entonces, si el paciente tenía muchas infecciones de amígdalas, después de la cirugía, pues ya no va a tener sus infecciones y no se va a ver afectado su sistema inmune porque tiene otros órganos que van a compensar eso. Muy bien. Entonces, con esta última pregunta finalizamos nuestro webinar. Ronquido y apnea obstructiva del sueño con nuestra otorrinolaringóloga pediatra, la doctora Perla Villamor. Muchas gracias, doctora. La próxima semana, gracias a usted. La próxima semana tendremos otro webinar con un tema de interés para ustedes. Les recordamos que la Casa del Niño ha dispuesto todos los protocolos de bioseguridad para que puedan llevar a los niños a sus citas médicas de manera segura. Recuerden que los números telefónicos los vamos a poner en pantalla, de pronto para que le tomen un pantallazo a la pantalla. Dice, los números de teléfono son 647-5420, extensión 124 o 102, o a los celulares que aparecen allí, 310-4012-090 o 310-7241-940. Entonces, hemos finalizado. Muchísimas gracias a la doctora Perla por acompañarnos. Muchas gracias por su intervención, muy interesante. Y bueno, los esperamos en la Casa del Niño, esperamos que puedan ir y hacerse atender por un especialista. A los niños, cuídenlo, no dejen que de todas maneras esta pandemia no dejen para después porque las enfermedades que tienen sus niños, o busquen atención médica apenas puedan, porque de todas maneras después puede ser peor. Muchas gracias, doctora Perla, y a ustedes los esperamos la próxima semana con un nuevo webinar. Muchas gracias. Gracias.